Test, one, two, three. Good morning ñan aolep. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt ilo an music tōl kōj ilo jet ainikien ko. Ainikien ko reṃṃan ilo ad pojak ñan ad itok im kōpeḷḷọk iien ad kōn jar. Im ijo kwōj jijet ie, ikōṇaan bwe kōj jen likūt aolep men otemjej ilo ḷōmṇak ko ad, mour kein ad, im kobatok pā ilo ad wōj leḷọk kōj make ñan Irooj, im pukot turin mejān Irooj ṃokta jān ad itok ñan ad kōpeḷḷọk iien in. Ilo an music wōnṃaanḷọk tōl kōj, ikōṇaan bwe kōjro en kōnono ñan e im welcome Jetōb Kwōjarjar ilo an naaj lotok kōj. Ijeḷā ke eñin ej būruod kab eñin ej kōṇaan eo ad bwe ilo aolep iien ilo ad wōj kobatok, jej aikuj in leḷọk kōj make ñan Anij bwe en maroñ in lotok kōj im kōṃṃakūt kōj ilo aolepen wāween eo im ej kōṇaan ñan armej otemjej. Ñe kwōnaaj lale ilo Duteronomi 28, 1 ñan 14, ej kwaḷọk wāween an Anij kōjeraaṃṃan armej ro an. Im eñin jekōṇaan bwe eklejia in en juon eklejia eo Anij ej kōjeraaṃṃan ilo aer itok ilo iien ko an. Unin eṃṃan riiti naan kein an Anij, ej jet naan ko remaroñ kakajoor kōj im katakin kōj wāween ad itok iṃaan mejān Anij. Jej kaṃṃoolol eklejia kein an Marshallese Full Gospel Churches ko ilo peḷaakin Ṃajeḷ kab ilikin Ṃajeḷ kōn katak kein reṃṃan. Jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj im inaaj kajjioñ music bwe en tōl kōj ilo juon ainikien. Im kōj jemaroñ ke jutak ilo ad welcome Jetōb Kwōjarjar. Juon im juon anemkwōj. Im āinwōt ad en jeḷā ke aolep ro rejeḷā kōn ṃool eo, anemkwōj aer ilo aer itok iṃaan mejān Anij. Im aolep ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk kōpeḷḷọk iien in ad, ikōṇaan bwe aolep cell phone ren vibrate. Elōñ emergency ko, elōñ jabdewōt men ko me raorōk, ak jej aikuj in vibrate e bwe en jab kōṃṃan jet ainikien ko me renaaj itok kọkkure kab iien kabuñ kein ad ippān doon. Ewōr jet ekōṇaan kabuñ ñan Anij en ba amen. Jenaaj kōtḷọk jidik iien ñan kajjojo ri Kristian otemjej. O Irooj, hallelujah. O Irooj, hallelujah. Hallelujah. Eñin ej armej ro aṃ Irooj. Kōmij jab kōṇaan ṃōkaj ak kōm kōṇaan wōj ñan eok. Kōnke aṃ Jetōb Kwōjarjar Irooj. Bwe eñin ej būruōm Irooj ñan am itok im nōbar eok im wūjtak eok. O Jisōs, hallelujah. Koṃṃool kōn mej eo aṃ. Kōṃṃan iaḷ ñan kōm. Ro rej tōmak eok, ro rej Jen pokake naan ko aṃ. O Irooj, hallelujah. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool. Aṃ kar likūt aiboojoj aṃ kiiñ, kiiñ. Im utiej eo aṃ im mej kōn armej ro aṃ Irooj. Koṃṃool kōn mej eo aṃ ioon Calvary. Kwōj reitok kalimjek būruōm Irooj ilo kōṇaan kein aṃ. Kōṇaan itok im nōbar eok im wūjtak eok. Kōṇaan lewōj mour kein am ñan eok. O Jisōs, hallelujah. Koṃṃool Irooj, hallelujah. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Lotok kōm ilo raan rainin Irooj. Kōṃṃan kōm kōn kōṇaan eo aṃ. O Jisōs, hallelujah. Kōmij tōmak bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar enaaj ṃakūt ilo ālikin rainin. Eṃṃakūt ñan kajjojo bōro otemjej. Im kōṃṃakūt kōm. Praise the Lord, hallelujah. Jen leḷọk aiboojoj ñan Irooj. Jen jab ṃōkaj, jen leḷọk kōj make. Bwe Irooj en leḷọk ilo mour kein ad. O Irooj, ej iien in ej aṃ. Kōṃṃan men in bwilōñ ñan kajjojo iaam Irooj. O Jisōs, hallelujah. O Irooj, hallelujah. Koṃṃool Irooj. Eñin ej būruōm Irooj. Eñin ej būruon armej rein aṃ. Bwe kōmin welcome e aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo am jilkintok ñan kōm Irooj. Kwōj jiroñ kōm ilo aṃ naan ke ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilo aṃ naan, kwōj pād ioḷap. Ejjeḷọk aṃ pere, ejjeḷọk aṃ mijak. Kwō pād ijin Irooj. Kōm naaj anemkwōj ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij. O Jisōs, hallelujah. Eñin ej kōṇaan am Irooj bwe kōmin rōḷọk jān lokjak ko am marok im itok iṃaan mejaṃ kōn meram eo aṃ Irooj, eo me kwaar kōmeram kōm. O Jisōs, hallelujah. O Jisōs, hallelujah. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj, hallelujah. O Irooj, hallelujah, koṃṃool. Aet, lotok kōm ilo iien kabuñ in aṃ, iien jar in aṃ. Praise the Lord, hallelujah. kōtpeḷḷọk iien ad kōn jar. Ijo kwōj jijet ie, kōnono ñan e. Epād ituruṃ, epojak in roñjake. Im jen jar ñan kōpeḷḷọk iien. Lewōj iien in aṃ Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool kōn rujḷọk ilo juon jibboñ aiboojoj im lo men in kōṃanṃan kein jān peim barāinwōt kein jān aṃ naan. Koṃṃool kōn mour kein am. Koṃṃool kōn aiboojoj in aṃ bwe kōm maroñ mour ilo juon jibboñ im lo aiboojoj eo aṃ ilo am kōtakaḷọk. Im Irooj, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in, kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kwō pād ijin. Kōmij tōmak, kōmij itok ñan ippaṃ kajjojo ñan mour kein am, kakōnono kōm. Kōm jeḷā ke iien kein am Anij raorōk. Enjet iien ko me kōmij likūt ilo mour kein am, eḷap jān aolep iien otemjej. Im ṃokta jān am naaj wōnṃaanḷọk, kōmij kajjitōk bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en eṃṃakūt ilo iien kein am jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Eñin ej būruōm, eñin ej eklejia eo aṃ, eñin ej armej ro aṃ. Ilo am pokake naan ko aṃ kwōj kōjeraaṃṃan armej otemjej. Im Anij, ña ij kaṃṃoolol eok kōn jān naan kein aṃ rekwōjarjar. Eñin kōm maroñ in anemkwōj ilo am itok iṃaan mejaṃ kōn ṃool eo epād ilo kōm kajjojo. Kōjeraaṃṃan aolep rūtto rein am. Kōjeraaṃṃan aolepen baaṃle kein am. Kōjeraaṃṃan armej rein am. Ilo aer kar joḷọk ṃail im itok ñan ijin, ijo me kōm ar ialaleḷọk bwe kōmin koba ippān doon, bwe kōmin itok im nōbar im wūjtak im kabuñ ñan eok. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, am Irooj im Ri-Lọmọọr, ij jar im ba koṃṃool wōt in Jesus' name. Jen jiṃor ba amen ippān doon. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilo ālikin raelepen rainin, en ba amen. Amen. Hallelujah. Men eo Anij ej yokwe ippān armej rein im kōjwōj kōn ṃōṇōṇō. Ekōṇaan bwe kōjwōj jen ṃōṇōṇō ilo ad itok iṃaan mejān. Jen jab jaimeme im jen jab confuse ilo ad itok iṃaan mejān Anij. Bwe Anij eṃōj an katakin kōj jān naan ko an rekwōjarjar ilo ad itok iṃaan mejān, jej aikuj in likūt aolep aiboojoj ko ilo mour kein ad im itok ilo empty bwe en maroñ in fulfill e mour kein ad ilo ad wōj leḷọk kōj make ñan e. Ekwe, inaaj kajjioñ music ilo ad pād wōt im jutak bar kijenmej jidik ilo ad itok kiiō ñan ad wōj nōbar im wūjtak im kautiej e āinwōt juon ad Anij emour. Praise the Lord, hallelujah. Ijo kwōj pād ie, anemkwōj ñan Irooj. Nōbar eo aṃ ñan Anij. Ejjab ñan ro iturūṃ, ejjab ñan kōm, ak ñan e. En lo ad wōj nōbar im ṃōṇōṇō ñan e. Music. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Epād ijin. Ij jab kea ta eo kwōj ba ñan ña. Ij jab kea ta eo kwōj ba ñan ña. Lukkuun iep ñan Jisōs, hallelujah. Praise the Lord. Bar juon ippān doon. Lukkuun iep ñan Jisōs, hallelujah. Lukkuun iep ñan Jisōs, hallelujah. O ij jab kea ta eo kwōj ba ñan ña. Ij jab kea ta eo kwōj ba ñan ña. Ij lukkuun iep ñan Jisōs, hallelujah. Ij lukkuun iep ñan Jisōs, hallelujah. Ij lukkuun iep ñan Jisōs, hallelujah. Ij jab kea ta eo kwōj ba ñan ña. Ij jab kea ta eo kwōj ba ñan ña. Ij lukkuun iep ñan Jisōs, hallelujah. Kajoor, kajoor, Ewōr juon kajoor, kajoor, aolep kajoor. In Jisōs. Ewōr juon kajoor, kajoor, aolep kajoor. Ewōr juon kajoor, kajoor, aolep kajoor. In Jisōs. Kajoor, aolep kajoor. Jesus, amen, Jesus. Say yes, yes. Oh, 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 oh. Jesus, Jesus. Jesus, power, power. Jesus, Jesus, say yes, yes. Oh, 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 oh. Amen, hallelujah, amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ewōr jete kōṇaan lale en ba amen. Amen, hallelujah. Ewōr jete kōṇaan bar nōbar Anij en ba amen. Jen bar leḷọk ñan music en bar tōl kōj ilo nōbar. Amen, hallelujah. Epād ijin. An kalliṃur eṃool etiljek im epād ijin. Ṃokta jān an wōnṃaanḷọk inaaj riiti tok 9 eoon eo jaar kōnono kake ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kōṃṃane men otemjej ej jiroñ koṃ, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin armej ro doon āinwōt an kar kalliṃur. Amen, hallelujah. Kalliṃur in an Anij ejjañin jeṃḷọk, ej pād wōt ñan rainin. Kōnke ej inne, rainin im ej ñan indeeo. Ear kalliṃur ñan ri Israel ro, ej kalliṃur ñan ri Gentile ro. Amen, hallelujah. Anij in ad eḷap obrak kōn iọkwe. Im meja Anij in Jisōs Kraist ejjab ñan ri Ju ro wōt im ri Hibru ro wōt, ak ej ñan bar ri Gentile. Kōjeañ armej rainin kōjeañ ri Gentile. Music wōnṃaanḷọk wōt. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ṃokta jān an ij itok im kōjeraaṃṃan doon, ilo 10 eoon ej ba, innām Anij otemjej ioon, ej ba, innām armej otemjej ioon laḷ renaaj lo bwe Irooj ear kōkāāl koṃ bwe koṃwin armej ro doon im renaaj mijak koṃ. Elōñ jet iien jej mijak ilo adwōj pād ilo jerbal in, ak kalliṃur kein an Anij reban oktak. Ej pād wōt ippād im kakajoor kōj. Ej bar ba ilo eoon kein tok laḷ ke enaaj ṃan ri kōjdat ro ami. Meḷeḷein Setan ejjeḷọk an maroñ, ejjeḷọk an kajoor ilo adwōj mour kaṇe. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. En ejjeḷọk mijak ilo eklejia in ilo ad witness e kajoor an Anij ñan share good news eo eṃṃan kōn Kraist. Ekwe jenaaj itoitak ñan im kōjeraaṃṃan doon ilo ad music, letok juon al ilo adwōj ṃōṇōṇō im meḷọkḷọk aolep men otemjej im kōkāāl jemdoon kein ad. Āinwōt kōj armej im kanniōk bōtōktōk. Jet iien jej likjab im kōj ri likjab. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Koṃ maroñ jijet. Jej itok kiiō ñan ad ainjoortak ko ad. Inaaj kajjitōk ippān ro raar pojak ñan in bwe ren wōnṃaantak. Im naaj ainjoortak kein adwōj. Jen jar. Kōmij bar juon alen kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemem ej ilañ kōn juon raan eṃṃan im aiboojoj. Juon jerkan raan Sunday eo im eṃṃan kwaar bar kaalikkar ñan kōm. Āinwōt kwe kwōj karōk men otemjej. Koṃṃool kōn koba in am ippān doon ilo jibboñ in rainin. Awa in kōmij itok kiiō bwe kōmin itok im aini aolep men in kōjeraaṃṃan ko me kwōj kōjeraaṃṃan kajjojo iaam raan otemjej. Bōtab kōmij jab kōṇaan ṃōkaj Anij Jemem ilañ. Kōm kōṇaan bōjrak ijin im kwaḷọk am kile eok kōn eṃṃan kab jouj kein aṃ reḷḷap kōm ban kōmeḷeḷeiki. Kajjitōk bwe Anij Jemem ilañ kwōn kōjeraaṃṃan pā kein ilo am kōjepḷaakḷọk ilo iien kaṃṃoolol kōn mour kein am. Ro rej jab maroñ doode im ro renaaj likūti. Anij Jemem ilañ kwōj lo ibūruōm, kwe kwōj unjān men otemjej. Kōmij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep iien. Ilo etan Nejūṃ Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Amen. Hallelujah. Band music wōnṃaanḷọk im letok juon al ilo an adwōj ain joortak kein im kobaḷọk im inaaj kūr choir eo bwe en jouj im wōnṃaantak ilo an jañ al in. Praise the Lord. Aet. Men eo jej aikuj in atartar kake. Praise the Lord. Hallelujah. Inaaj kūrtok ñan choir eo ñe ear pojak. Iien in ej ami. Iien in ej ami. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Kōn laḷ, bōk nōbar, kōn kwe men otemjej, im men otemjej rej ñan eok. Jen maroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok. Ilo an music wōnṃaanḷọk wōt ilo ja alen wōt, ilo ad itok ñan aini building fund eo ad, ilo ad make wōnṃaantak im letok building fund eo ad. Jen jiṃor ad ippān doon. Aet ṃool, eot tōllọk in. Ekwe, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs kōn choir eo nejid. Ekwe. Music department ear jab kōṇaan pād wōt, ak ear bar kōṇaan leḷọk nōbar im aiboojoj ñan Anij ilo am kōṃṃane juon alin nōbar. Ilo am itok ñan special in aṃ, ilo am naaj wōnṃaanḷọk wōt im al im wūjtake Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok? Ikōn ro maroñ bar wōnṃaantak, music ro renaaj wōnṃaantak. Ālikin juon an title in, enaaj kar ña eo ioon debwāāl eo. Āinwōt ke Sunday in, Sunday in ad bar kōjeraaṃṃan doon kōn Valentine in. Kōn ri Kristian jej ba, iọkwe eo an Anij, agape. Kaṃṃoolol Anij kōn agape eo an. Kōj jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok? Ijinne im rainin emej ñan indeeo. Jen bar leḷọk juon kabbokbok ñan special eo an music kōn juon al eṃṃan. Emaroñ bar kakeememej kōn an kar Jisōs itok im bōk ijo jikūṃ im ijo jikū. Eñin eban jeṃḷọk an nōbar im wūjtak im kautiej e kōn eṃṃan in an ñan kōj. Ekwe, ejjeḷọk bar juon naan eḷapḷọk inaaj bar tōl kōj. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol kōrā rein kōn jerbal kein aer eṃṃan ilo aer kijenmej im kate er. Jejeḷā ke juon bōro in iọkwe Anij ilo aer kar kōṃarṃar kōm ilo ut kein reṃṃan. Ekwe, ewōr jete epojak ro roñjake naan eo, ba amen. Amen, hallelujah. Ña eo juon ikōṇaan bar roñjake. Ekwe, ejjeḷọk bar juon naan inaaj bar tōl kōj, inaaj leḷọk kiiō ñan Reverend Ryan bwe en wōnṃaanḷọk im bōk ijin. Im jen bar leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs ilo an kar lotok kōj. Kōjeañ maroñ ke bar kobrak ilo an ṃwiin kōn elōñ kabbokbok. Bar jete ej ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij kōnke ebar maroñ in pād ijin, emaroñ ke ba amen. Āinwōt edik ami ṃōṇōṇō ke? Enaaj kar ḷapḷọk jān joñan in. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō, ijaje ñe kwōj lukkuun roñjake naan eo. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō kōnke ebar maroñ in tōprak ilo Sunday in, emaroñ ke ba amen. Ebar dik, amen. Ekwe kōjeañ kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok. Amen. Anij eṃṃan. Im iien otemjej. Maroñ ke bar ḷapḷọk jān joñan in. Kwōlo iṃōn Anij ke ej ṃōn anjọ. Amen. Anij eṃṃan. Im iien otemjej. Eḷapḷọk jān joñan in. Anij eṃṃan. Im iien otemjej. Anij eṃṃan. Im iien otemjej. Etke kōjeañ jab leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj jān lōñ ñan ṃaan? Amen. Jouj im reiwōj ñan armej ṇe tūrūṃ im ba ṃōṇōṇō in bar lo eok ilo Sunday in eṃṃan. Jekōṇaan kaṃṃoolol Anij bōk iien in eṃṃan ilo etan board eo an eklejia in, rikaki rein, tikōn rein, aolep member rein an board, kab aolep tikōn rein ad ilo eklejia in, family choir, kobaḷọk ippān rūtto rein ad eñ rej rūtto kōjeañ jān iien ñan iien ḷōḷḷap in, ḷōḷḷap in, rein rūtto ilo eklejia in, kobaḷọk ippān aolep ri tōl ro kajjojo ilo department kein an Anij ilo eklejia in. Ṃōṇōṇō bwe jebar maroñ in kobatok ilo iien in. Im āinwōt ad reitok reitak im bar lo, jej lo elōñ family ko ṃōttad eñ rekar pād ippād eñ ijin im rej bar ṃōttad eñ ilo jọteen in rainin, juon special ej jenolọk ñan ḷōḷḷap in, jinen family in an Rāmemmen, bwe ebar maroñ in pād tok aelōñ in, welcome back ñan Big Island in. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan e im karuwainene barāinwōt family in an Rāmemmen ñan ijin. Im aolep ro me kōjeañ jeḷā karuwainene kein ad eñ ñan doon ilo kautiej bwe ej ankilaan Anij im jej kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej. Ñe kōjeañ maroñ al ippān doon ṃokta jān ad eñ roñjake naan eo an Sunday in ilo 267 nōṃba. Imaroñ kajjitōk ippān rikaki Glenn bwe en tōl kōjeañ ilo bok nōṃba in. Ewōr aṃ bok naan, jouj im ālōkḷọk ñan nōṃba in. 267 nōṃba. Im jej joḷọk ad bōd bwe ajri raṇ ijin ren kar wōr jikin aer Sunday school ak kōṇaan wōt rej pād ippād eñ ilo iien in. Ekwe jenaaj al ilo Jetōb kab laḷātāt. Ñe jemaroñ kajjitōk ippān rikaki in bwe en wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ. 267 nōṃba. Kōjeañ maroñ ke kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok ilo iien. Ṃokta jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōpeḷḷọk iien an naaj roñjake naan eo an Anij ilo Sunday in. Ikōṇaan bar kwaḷọk juon special kile ñan rūkaki ro jemād reḷḷap ilo General Council eo. Ijeḷā ke rej bōjrak kōj im jar kake kōj ilo elōñ wāween ko, jej kaṃṃoolol Anij kōn tōl eo aer ñan mour kein ad. Im ilo etan eklejia ij, kōm kōṇaan lewōj aṃ naan in bar juon alen iọkwe, iọkwe kab happy Valentine's Day ñan aolep raṇe ṃōttadeañ rej live stream in ad ilo ad kijen kōṃṃan ilo iien jar ko otemjeḷọk, juon wōt wōt ejjab ñan jabdewōt wōt ak kaalikkar wōt jerbal an Jetōb Kwōjarjar ilo eklejia in. Jouj maroñ ke jar ippān doon. Anij Jememej ilañ, kōm pojak kiiō bwe kōmij itok im roñjake naan ko aṃ rekwōjarjar, naan ko reṃool, naan ko remour, ejjeḷọk eruwaak wōt naan ko aṃ Irooj. Rej jenolọk, rej ilōñin naan otemjej, naan otemjej rej waḷọk, rejjab kalle, rejjab mour, ak naan ko aṃ Irooj remour. Kōmij kaṃṃoolol bwe naan ko kein kwōj jiroñ kōj ilo naan ko aṃ, eḷak im laḷ renaaj jako, ak naan ko aṃ reban jako. Kwōj ba ilo naan ko aṃ ke aṃ naan epen ṇa ilo lañ ko. Eṃōj aṃ kapini, ejjeḷọk juon emaroñ in ukoti. Kōm ban bukwōli, kōm ban kōkōrkōrōki ñan kōṇaan ko am, kab term ko am. Ak Anij, kōm naaj ḷoore kōnke eṃōj aṃ jeiki. Rekwōjarjar, im ewōr meḷeḷein aṃ ba ke rekwōjarjar ro epen. Meḷeḷein bwe ejjeḷọk kajjitōk ñan naan ko aṃ. Kōmij accept e āinwōt aṃ kar jeiki, kōmij receive e āinwōt aṃ kar jeiki ñan kōm. Ilo tōmak, kōnke naan ko aṃ rej ba, eo ej tōmak emaroñ ke men otemjej. Im kōmij tōmak kiiō im receive naan in aṃ, im pojak bwe kōmin bōke. Kōmij jar bwe kwōn kōnono ñan būruōm ilo sermon in aṃ ilo rainin, enaaj kakajoor kōm, enaaj ḷōñaj kōm, enaaj jipañ kōm, enaaj kauwe kōm, kajiṃwe kōm, eñin men eo kōm kōṇaan roñjake. Aet Irooj, kōmij jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar, ri-katakin eo kab ri-kwaḷọk eo eṃṃantata, en itok im bōk jikin ilo iien in. Kōjerbal eō karijeraṃ, ña ij ejjeḷọk, ña ij zero, ak kwe kwōn lōñ Irooj. Kōjerbal ainikieō, kōjerbal ānbwinnū ñan demonstrate e naan eo aṃ Irooj, ij jar bwe kwe eo kwōj kapen naan ko aṃ. Kwōj ba ilo jeje ko aṃ ke kwaar kapen naan kwaḷọk ko aṃ, ri-kwaḷọk ro aṃ ilo men in bwilōñ ko, im elōñ men ko jerbal an Jetōb Kwōjarjar ekar ṃakūtkūt ie. Im ij jar bar āinwōt Irooj ilo service in bwe kwōn kōṃṃan jabdewōt men kwōkōṇaan. Kōṃṃan bwe iien in Irooj en juon iien ekwōjarjar im ebwijin ñaj im mālu iṃaan mejaṃ. Kōṃṃan bwe kōmin kaorōk iien in. Jipañ kōm bwe kōmin focus im kōḷmānḷọkjeṇ ak kōjekḷọkjeṇ kōn naan ko aṃ reṃool. Bwe kōmin bōke im kōjebōnbōn kake im jeraaṃṃan kake, eḷaptata bwe kōmin kajeeded kōnke kōṇaan eo aṃ in bwe kōmin share ijoko otemjej, iien otemjej ñan jabdewōt ej aikuji. Jisōs Kraist, eo ej an naan ko aṃ, eo eḷapḷọk jān jeje ko, bwe kōnono kake jān Jenesis ñan Revelation. Theme eo an Baibōḷ ej kōn Jisōs Nejin epāke. Lọmọọr wōt, lọmọọr wōt through Christ. Ebar ejjeḷọk bar juon. Iọkwe eo aṃ, ak kadkadin iọkwe eo aṃ ekar alikkar ilo men in ke Jisōs ekar itok. Im koṃṃool kōn kadkadin iọkwe eo aṃ. Kōmij jar im lewōj kōm ilo iien in, ilo etan Jisōs, am Irooj im am Ri-lọmọọr, koṃṃool. Amen im amen. Ewōr jete ekar bōktok an Baibōḷ, emaroñ ke ba amen? Emaroñ ke loe, kōjjañḷọk Baibōḷ ko ad. Ewōr jete ekar bōktok an taḷboon? Tōmak aolep ewōr aer taḷboon. Im jej rōjañ aolep bwe en bar wōr adeañ Baibōḷ. Jej kaorōk men kein adeañ ilo laḷ in. Men kein me rej waḷọk, eḷap wōṇāān ak Baibōḷ. Ej aikuj ḷapḷọk ad kaorōk naan. Im bōke, mour kake, eḷaptata kōṃṃan bwe en center in mour ko ad. Āinwōt ejjeḷọk. Eḷap ad ṃōṇōṇō bwe ilo Sunday in ej juon Sunday eo ejenolọk. Āinwōt ad letok ri tōmak im lale ipeḷaakin ilo in, barāinwōt ilo peḷaakin laḷ in an Amerika kein, kab ijoko jabdewōt rej tōmak ilo Valentine's Day rej celebrate Iọkwe. Im elōñ jej loe rekar celebrate Valentine eo ilo raan in India, raan ko ḷọk ilo wiik eo kiiō. Ak Sunday in ej juon Sunday ej āinwōt bwe kōnke jej jab kōḷmānḷọkjeṇ wōt kōn iọkwe eo me jej kōjerbale ñan doon, āinwōt ri pālele ñan ri pālele, brother and sister, ro nukud, ro ilo family, ro ilo kapijuknen, ro ilo jukjuk in pād, ak jej aikuj bar kōjekḷọkjeṇ kōn juon iọkwe ej juon. Iọkwe eo me ej ija, ejjeḷọk uwaan. Iọkwe eo me Baibōḷ ej kōnono kake, iọkwe eo an Anij. Im eñin men eo ña ij kōnono kake ilo rainin, Irooj ekar likūt ilo būruō bwe in bōktok kōjatdikdik ilo iọkwe eo an Anij. Reiwōj ṃōk ñan aō mej rej ba kōjatdikdik ilo iọkwe eo an Anij. Ewōr kōjatdikdik ilo iọkwe eo an Anij. Ewōr jet ej errā? Aolep iọkwe ilo mour in renaaj etal im ettōr im fail eok ak likjab jān eok. Ak kwōlo iọkwe an Anij eban likjab jān kwe. Amen. Jen ke kwaar dik, kwōlo ṃool, ṃokta jān an kar di ko di boboj ilo lọjien jilōñ, jilōñ, iọkwe eo an Anij ekar pād. Ṃokta jān ḷoñtok im foundation ko an laḷ in, kwōlo iọkwe eo an Anij ke erūtto jān laḷ in. Ejjab juon men eḷaññe waan. Ewōr juon ri kōṇaan ekar kōṇaan in al in jar. Ej ba Y-O-K-W-E. Unin an wa laḷ in errọọl wōt kōn iọkwe. Unin an wōr men otemjej kōn iọkwe. Im ña ij tōmak bwe juon iaan kadkad ko kadkadin Anij bwe en waḷọk men otemjej ej iọkwe. Im āinwōt aō ba iọkwe erūtto jān lañ im laḷ, jān kōṃanṃan lañ im laḷ, jān jinoin boboj laḷ in, im ṃokta jān an kar wōr men otemjej, ṃokta jān an kar Anij ba en wōr meram, iọkwe ekar pād. Ewōr jet ej errā? Kōjeañ ṃōk kabbokbok e Anij kōn iọkwe eo an. Ilo wiik in me eḷap kaṃṃoolol kōn iọkwe, Valentine's, eḷap an armej tarto tartak im pukotto pukottak, pukotto pukottak iọkwe eo me remaroñ in atartar ioon likūt aer kōjatdikdik ioon. Im elōñ iọkwe armej rej etal im ajḷọk kōnke rej pukot ilo bar juon jikin. Kaṃṃoolol Anij kōn iọkwe ko an, kaṃṃoolol Anij kōn iọkwe eo an family ko an ñan kōj, jān mama im baba, ajri ro nejier ñan rūtto ro aer, ri pālele ro ñan doon, jejjet im jatid. Ak kwōlo iọkwe kein renaaj etal im likjab. Ak iọkwe an Anij eban likjab jān mour kein ad. Ijaje kwōj ke kōḷmānḷọkjeṇ kake ak āinwōt aō ba, kwōj jañin kar waḷọk, ej jañin kar wōr men otemjej, ak iọkwe an Anij ekar pād. Im ilo ṃool ke iien otemjej ñe jej likjab ke, iọkwe in ej pād wōt im epād wōt. Ejjab jako. Aolep iọkwe an armej ej ettōr im dikḷọk im jakoḷọk, ak iọkwe an Anij eban jako. Iọkwe an Anij eban dikḷọk. Iọkwe eo an Anij eban ṃor. Aolep men ko ilo laḷ in rej etal im ṃor im kūtḷọk. Men otemjej ko rekāāl im rej waḷọk im latest ilo laḷ in rej etal im ṃor. Bok ko reṃṃan kōṃanṃan im wa ko rej latest rej etal im jorrāān. Ak iọkwe an Anij eban jorrāān. Iọkwe eo an Anij eṃool wōt im ṃool. Im elōñ iaan eñin an bwiin rej experience ñan rainin iọkwe eo an Anij. Etke kwōj mour ilo juon raan? Etke eṃṃan aṃ mour? Etke eto aṃ mour? Kōnke Anij ej iọkwe eok. Iọkwe eo an Anij. Iọkwe eo an Anij ej kōṃṃan bwe jen maroñ in mour. Im etetal im wōr men otemjej ippān rainin, kōnke Anij ej iọkwe kōj. Im ikōṇaan kiiō kajjitōk bwe jen focus ḷọk attention kaṇ ad ñan jeje ṇe ak leta ṇe an John. John eo ñe ekar je Gospel John, kab John ṇe jilu ilo Baibōḷ. Ej juon iaan ri-kaḷoor ro an Jisōs. Ekar iọkwe Jisōs. Ñe kwōnaaj katak kōn John, John ej likūt naan ṇe ej ba, juon iaan naan kaṇ ilo Gospel ṇe ej ba, im ri-kaḷoor eo Jisōs ej iọkwe. Ekar watōk Jisōs, eḷap an iọkwe. Im ej kaṃṃoolol Anij kōn John bwe ekar jab bōjrak wōt ilo Gospel in im jeiki. Ak ej wōnṃaanḷọk wōt im tipdiki ta kein rej waḷọk ilo Gospel, ilo leta kein jilu an, ilo 1 John, 2 John, kab 3 John. Bōtaab ikōṇaan bwe kōjeañ kalimjeke kiiō. 1 John 4 jebta kab 16 eoon laḷwaj. Ikōṇaan bwe kōjeañ en riiti eoon kaṇe. Ilo ṃool eṃṃan ñe kōjeañ en riiti aolepen eoon kaṇe laḷ wōt, kōnke jebta in Jon ej kōnono jāne, ej kōnono jān kōn men in topic in me kōjeañ ej ukur rainin. Iọkwe. Ij jab kōnono kōn Valentine's iọkwe, ña ij kōnono kōn agape iọkwe eo an. Eo me kwōmaroñ in lōke kab likūt aṃ kōjatdikdik. Gospel Jon 4 jebta, eoon kaṇe laḷ wōt ñan 21 eoon, im kōjeañ en jepḷaaktok, focus e attention kaṇe ad ilo 107 eoon. Inaaj riit tok jān ukok ṇe an ḷōḷḷap ro. Ukok eo me iuṃwin tōl kapit an Jetōb Kwōjarjar. Ḷōḷḷap ro jiṃṃaad rekar etal im je naan kein. Ekar wōr juon jerbal in research e naan ko an Anij. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn ḷōḷḷap ro ke ejjeḷọk Jetōb Kwōjarjar ekar kōjerbal er. Rekar jab etal ñan college ko im complete degree, ak kwōlo rekar jikuuḷ ippān Irooj im Anij ekar jipañ er bwe ren maroñ in ukōte ukok in pālle. Jejeḷā ke ilo ukok in pālle ebwijin kain terminology ko, ak kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in wōr ad ukok ñan ukok in Ṃajeḷ. Jinoin ukok eo ṃoktata an Baibōḷ ej eñṇe. Ñe kwōnaaj bōk juon aṃ research in katak kōn Baibōḷ ad eñ, kwōlo ukok eo jinoin an wōr copy ilo Ṃajeḷ ej ukok ṇe me ukok in kōjeañ itōn riit jāne. Im kar Baibōḷ eo, ak kilin Baibōḷ eo jikin kar riiti, kil ṇe me kil wōran eo jinoin. Jen riit ippān doon kiiō, 4 jebta, 1 eoon laḷ wōt ñan 21 eoon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō wōt, emaroñ ke ba amen? Ewōr jete ej kijoor bwe en jeṃḷọk iien in ba amen? Ekwe jen riiti. Ro jet jitōnbōro, jejeḷā ke leta in an Jon ej jeje ñan eklejia eo. Ak ilo bar juon wāween ba, armej ro eṃōj aer oktak im iọkwe Irooj. Im leta in ekar ḷap an focus eḷọk ri Kristian ro bwe ren jeḷā repeḷḷọk jerbal ñan Anij. Im kaṃṃoolol Anij kōn leta kein bwe jemaroñ in katak ie, ej ba, ro jitōnbōro, koṃwin jab tōmak jetōb otemjej, ak mālejjoñ jetōb raṇ eḷaññe rej jān Anij ke ak jabōt. Bwe elōñ ri kanaan riab raar diwōjḷọk ṇa ilo laḷ. Ilo men in koṃwin kile Jetōb in Anij. Jetōb in otemjej rej kwaḷọk ke Jisōs Kraist ear itok ilo kanniōk rej jān Anij. Im jetōb otemjej rej jab kwaḷọk Jisōs ejjab jān Anij. Im ejjab Jetōb. Im ein Jetōb in ri-juṃae Kraist eo koṃ ar roñ bwe ej itok. Im iien in ej ilo laḷ. Ajri ro nejū, koṃ jān Anij. Im koṃ ar bōk anjọ ioer. Bwe eo ej ilo koṃ eḷap jān eo ej ilo laḷ. Ro jān laḷ, meḷeḷein terminology an eo. Ro rej jañin mour ñan Irooj. Ro rej jān laḷ, innām rej kōnono āinwōt jān laḷ. Im laḷ ej roñjake er. Kōj eo jej jān Anij, eo ejeḷā Anij ej roñjake kōj. Eo ejjab jān Anij ejjab roñjake kōj. Ilo men in jejeḷā bwe jetōb in ṃool im jetōb in bōd, ak jetōb an bōd. Koṃ ro jitōnbōro, jen iọkwe doon, bwe iọkwe ej jān Anij, im ro otemjej rej iọkwe, eṃōj keotak er jān Anij, im rejeḷā Anij. Eo ejjab iọkwe ejjab jeḷā Anij, bwe Anij iọkwe. Ilo men in eṃōj kwaḷọk ilo kōj an Anij iọkwe, bwe ear jilkintok ilo lañ juon wōt ear keotak, bwe jen mour kōn e. Iọkwe ej ilo men in, jab bwe jaar iọkwe Anij, ak bwe Anij ekar iọkwe kōj im jilkintok Nejin bwe en kein medik kōn jerọwiwi ko ad. Koṃ ro jitōnbōro, eḷaññe āindein an Anij iọkwe kōj, eṃṃan jen barāinwōt iọkwe doon. Ejjeḷọk armej ear lo Anij jabdewōt iien, eḷaññe jej iọkwe doon, Anij ej pād ilo kōj. Im iọkwe ej weeppānḷọk ilo kōj. Ilo men in jejeḷā bwe jej pād ilo e, im e ilo kōj. Bwe ear letok ñan kōj Jetōb eo an. Im kōn ad lo kōnnaan bwe Jemed ear jilkintok Nejin bwe en ri lọmọọr in laḷ. Jabdewōt eo enaaj kwaḷọk iọkwe bwe Jisōs ej Nejin Anij, Anij ej pād ilo e, im e ilo Anij. Im jejeḷā im jaar tōmak iọkwe eo ej ippān Anij ilo kōj. Anij iọkwe, im eo ej pād ilo iọkwe, ej pād ilo Anij, im Anij ej pād ilo e. Ilo men in iọkwe ej weeppānḷọk ippāer. bwe jen peran ilo raan in ekajet eo, bwe āinwōt e āindein. Bwe āinwōt e āindein kōj ilo laḷ in, ejjeḷọk lōḷñọñ ilo yokwe, a yokwe eo epen ejjeḷọk lōḷñọñ. Bwe ewōr eñtaan ilo lōḷñọñ, im eo ej lōḷñọñ jañin kweeppāne ilo yokwe. Jej yokwe bwe ear yokwe kōj ṃokta. Eḷaññe armej ej ba, ña ij yokwe Anij, im ej kōjdate jein im jatin, e ri riab. Bwe eo ejjab yokwe jein im jatin eo ear loe, ej ban yokwe Anij eo ear jab loe. Im kien in ippān jān e, bwe eo ej yokwe Anij en barāinwōt yokwe jein im jatin. Kōjeañ ṃōk kabbokbok e Anij kōn eoon kein reṃṃan. Ewōr jete ekar riit en ba amen? Ewōr jete ej lo en ba amen? Ewōr jete ej lo en ba amen? Ña ij jab kōnono kōn aṃ lo ilo mejān kanniōk. Ak lukkuun loe ta ṇe eoon ko rej kōnono kake. Kwōn ba amen. Yokwe in ej yokwe eo an Anij. John ej kōnono kake. Ejjeḷọk yokwe āinwōt yokwe eo an Anij. Yokwe an armej āinwōt aō ba ej etal im likjab. Ak yokwe in John ej kōnono kake, ej yokwe eo ej ukōt mour an armej. Yokwe eo ej kōṃṃan bwe armej eo ekar jorrāān im jakoḷọk ilo nana, en erom juon armej eo eweeppān ilo Anij. Āinwōt an eoon ṇe ba, eo ejeḷā yokwe, yokwe ej kweeppāneḷọk e. Amen. Im kaṃṃoolol Anij kōn yokwe eo an Anij. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn yokwe eo an Anij en ba amen. Yokwe in an Anij ej kōṃṃan bwe jen jeḷā yokwe armej otemjej. Elōñ iaan rekar itok jān elōñ kain background in mour, kadkadin mour. Jet rekar jet, jet iaan remaroñ kar jab get along ippān elōñ armej. Jet rekar kōṇaan wōt pād ilo kapijuknen bwe rejjab kōṇaan etetal im bwebwenato ippān armej. Ak kwōlo yokwe in ej kokobaik kōj ippān doon im lukwōj kōj ippān doon. Kwōj kar roñjake? Yokwe in ej kokobaik kōj ippān Anij im ej lukwōj kōj ippān doon. Joñan an lukwōj kōj ippān doon ke, eban kōṃṃan bwe jen kōjdate doon. Problem eo an elōñ eklejia rainin rej kọkkure doon ilowaan eklejia. Jenjen jibtaljej ilo Irooj rej wekare doon. Ak naan in ej ba, eo ejeḷā yokwe ejeḷā Anij. Eo ejeḷā yokwe in ejeḷā Anij. Im Anij ej pād ilo e. Im men eo jekōṇaan in bwe jen jeḷā yokwe armej otemjej im eḷaptata ro jein jatin ilo jerbal eo an Anij. Bwe jen jeḷā kōn yokwe, jej aikuj bwe jen jeḷā ṃoktata kōn yokwe eo an Anij ñan mour kein ad. Im yokwe in kōnono kake elōñ iaan rej roñjake. Yokwe in an Anij ilo 1:6 eoon ej ba, im jejeḷā. Im jejeḷā. Ej kōnono kōn kōjeañ ri Kristian, John ej ba, im jejeḷā. Im jaar tōmake yokwe eo ej ippān Anij ilo kōj. Jaar tōmake, naan ṇe tōmak ej meḷeḷein kōjatdikdik, likūt aṃ lōke, likūt aṃ eddo, jook aolep aṃ inepata ilo yokwe eo an Anij. Bwe kōnke yokwe in an Anij emaroñ ukōt aolep kain circumstances ko kwōj face ilo mour in. Aolep wāween ko retarjok im relukkuun kōtarjok ñan eok ilo aṃ loi, yokwe in emaroñ in ukōt mour eo aṃ. Yokwe in emaroñ in tōpar eok. Yokwe in emaroñ in kōṃṃan oktak itulowa itulik ilo mour eo aṃ. Ejjeḷọk yokwe āinwōt in. Yokwe ko an armej remaroñ in yokwe eok, ak reban kōṃṃan oktak ilo kwe. Yokwe wōt an Anij ej kōṃṃan oktak ilo mour an armej. Im ejjeḷọk bar juon yokwe eṃṃanḷọk jej kōnono kake ilo Valentine's week in. Yokwe eo eṃṃantata, yokwe eo ilikin yokwe otemjej, yokwe eo eutiej jān yokwe otemjej, yokwe eo eṃṃantata, yokwe eo eṃṃan bōtata, yokwe eo an Anij. Ejjeḷọk āinwōt yokwe in. Jisōs ekar kōnono kōn yokwe in ej ba, Anij eṃōj an letok koṃ ñan eō, im eo ej itok ñan eō, epen aō joḷọke. Yokwe eo an Anij ejjab joḷọk kōj. Yokwe an armej ej etal im ej kōṃṃan kakāālel, kōṃṃan favoritism, im kōṃṃan ekkāālel im wōn eo ej bōke, wōn eo ej joḷọke, ak yokwe an Anij ej bōk kōj otemjej. Ej lukwōj kōj ippān doon. Im ej kōṃṃan bwe ewōr oktak ilo aolep kain wāween mour an armej. Jabdewōt etetal eo kwōj itok jāne ilo mour eo aṃ, Anij emaroñ kōṃṃan oktak ie kōn wōt yokwe in an. Yokwe in ejjab juon idea. Ña ij jab kōnono kōn idea. Ña ij kōnono kōn juon men eo eṃool otem ṃool. Elukkuun reality ñan mour. Kwōmaroñ in lōke, kwōmaroñ in likūt aṃ eddo ilo yokwe in. Im yokwe in an Anij emaroñ transform e mour ṇe aṃ. Ejjeḷọk yokwe emaroñ transform eok jān yokwe eo an Anij. Yokwe eo an Anij emaroñ in ukōt eok. Ejjeḷọk yokwe āinwōt yokwe eo an Anij. Āinwōt aō ba, kōjeañ ear jaar bōk jidik iien im itok testimony in iṃaan, jaar itok jān elōñ kain background in mour. Im jemaroñ kar roñjake elōñ im lōñ eṃṃan ko an Anij, wāween an kar yokwe in transform e mour kein ad. Elukkuun in kabwilōñlōñ. Elukkuun in kabwilōñlōñ ilo bwebwenato in mour an armej. Ejjañin kar wōr āinwōt yokwe in an Anij. Yokwe eo erūtto tata. Yokwe eo an Anij ekar kōṃṃan oktak ilo mour kein ad. Im ña ij kaṃṃoolol Anij. Ña eo iaami wōj bar juon ij jutak im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn rainin kōnke Anij ekar yokwe eō. Anij ekar yokwe eō. Anij ekar jab kalimjek wōt eō ilo likjab eo aō. Anij ekar jab loe wōt ilo aō jerọwiwi. Ak Anij ekar lọmọọren eō. Ña ij koba wōj ippemi ilo Valentine's week in, āinwōt ke eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn yokwe in, ilikin yokwe otemjej. Yokwe eo an Anij. Ña etan yokwe in agape. Agape yokwe eo an Anij. Kaṃṃoolol Anij kōn agape. Kaṃṃoolol Anij kōn agape eo an Anij ñan mour kein ad. Ear itok ñan laḷ in 2000 iiō ko remootḷọk. Ekar kaalikkar kadkadin yokwe in an. Ilo men in Baibōḷ ej ba, ke jekar ri jerọwiwi wōt, ear jilkintok Nejin. Kwaar jeḷā ke eñin kadkad an Anij. Ilo iien eo enana tata ilo mour eo aṃ. Ilo wāween eo enana tata im emaroñ tata ilo mour eo aṃ. Anij emaroñ in kwaḷọk men in kabwilōñlōñ ñan eok. Anij emaroñ ukōt eok. Jān ijeṇe emaroñ kwōj pād ie, Anij emaroñ ukōt eok. Anij emaroñ eñintok eok. Kwōlo kōnke yokwe in an Anij ekañelñel. Yokwe in an Anij emaroñ kañel eok ñan jerbal in an. Ejjab yokwe an ro jet jej jab kōnono kake, ak jej kōnono rainin kōn yokwe an Anij. Ewōr jilu men ko reṃṃan ikōṇaan kōnono kake ilo naan in an Irooj ñan kōjeañ ilo rainin, men eo ṃoktata, yokwe in an Anij eṃōj an Anij kaalikkar ñan. Men eo kein karuo, yokwe in an Anij ekanooj in ṃwilaḷ. Wōn emaroñ turi yokwe an Anij? Kwōmaroñ turi lọmọọr? Rainin ke ña ikar, wiik eo kiiō ikar lale juon technology eo ej kōṃṃane. Im advance ḷọk kain ṇe me etal im lale, im ekkatak kōn lọmọọr kōn reṃwilaḷ tata. Im ewōr kiiō machine remaroñ in tōpar jekōn reṃwilaḷ tata. Im pijaik tok ta kaṇ rej waḷọk ilo lọmọọr, kapin lọmọọr. Ak kwōlo ejjeḷọk emaroñ turi yokwe an Anij. Ejjeḷọk emaroñ turi, elukkuun in ṃwilaḷ. Im kein kajilu, yokwe in an Anij eweeppān. Kōjeañ ar riiti. Joñan an weeppān ke, ijaje eo wāween aṃ ḷōmṇak kake. Juon men eo eweeppān ke kwōmaroñ in likūt aṃ lōke ioon. Ewōr jet ej errā? Ij bar kōṃṃan juon waanjoñak. Ñe ewōr juon aṃ ticket rainin, im rej ba kwōj itōn kelọk ilo Southwest, im reḷak lewōj wa eṇ Southwest, ekwe ewōr advanced technology ilowaan, ej kaalikkar ke kwōmaroñ tōpar kooj eṇ, ij tōmak kwōnaaj uwe ilo Southwest. Bwe kōnke epād aolep men kwōj lōke im ruweeppān ke renaaj jipañ eok bwe kwōn tōpar ijeṇ, destination eṇ aṃ. Ewōr jet ej errā? Ejjeḷọk oktak yokwe eo an Anij. Kwōmaroñ in lōke. Kōnke eweeppān. Naan in weeppān ej juon men eo ejjeḷọk kajjiṃwe ñan e. Ejjeḷọk kokkobaba ñan e. Kōnke eweeppān. Juon iien ke ikar ajri wōt, ḷōḷḷap eo jemān ilo jabōn ekar kōṃṃane juon men ilo kapijuknen eo, elukkuun eṃṃan, ekar ba kōmeañ jab jibwe. Naan eo an ñan kōmeañ ej ba jab jibwe bwe eweeppān. Im kwōjeḷā kain likao, etal im jibwe im jir aolep men im jorrāān. Im ke ewōr kajjioñ kōṃṃane ej eṃṃan. Bwe kōnke ebōd tare. Jet iien jeḷā wōt in kobaba ñan yokwe an Anij. Im kōṃṃan elōñ kain ekkatak im bar eddekḷọk elōñ men meḷeḷe ñan yokwe an Anij. Ekwe ejjab juon men eo eṃṃan. Jeban kajiṃwe yokwe an Anij. Ejjeḷọk emaroñ kajiṃwe yokwe an Anij. Ejjeḷọk emaroñ in leḷọk an pepe ñan yokwe an Anij. Kwōlo Anij wōt ej kaalikkar ta in yokwe ñan kōj. Ejjeḷọk ej jiroñ kōj kōn ta in yokwe. Anij wōt emaroñ kwaḷọk ta in yokwe ñan kōj. Amen? Ekwe kōjeañ kabbokbok ṃōk Anij kōn elōñ kabbokbok. Amen? Elōñ nōbar. Elōñ utiej. Emaroñ kabbokbok kōn joñan in ij tōmak kwōnaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn yokwe. Naan eo, jen ke kwaar ajri, jen ke kwō kar jerọwiwi ak yokwe in ekar bōktok kwe. Im ekar lọmọọren eok im kajijet eok, kajutak eok ilo mour ṇe rainin. Kwōj ke kōḷmānḷọkjeṇ kake eklejia eo? Eo joñan an kar Anij yokwe eok. Eo joñan an kar ṃōṇōṇō in bōke eddo eo aṃ. Eo joñan an kar ṃōṇōṇō in bōke blame eo ṇae eok. Eo ṃool kōj eo jekar kōṃṃan bōd. Kōj eo jekar oktak im rujuṃae Anij. Jekar rebel ro ṇae Anij. Jaar juṃae Anij, ejjeḷọk juon ekar kappok wōt Anij. Jaar etal ilo wāween ko ad, raan kein bōk. Jekar āinwōt ro nejin Israel, Anij ekar lo Israel, ekar kāālōt e. Anij ej ba ikar kāālōt Israel, ejjab kōn eṃṃan eo an. Ejjab kōn eo joñan lōñ in armej rein. Ak kōn ke en kwaḷọk kadkadin yokwe eo an ñan er. Im elōñ ilo an ijin ej bōk yokwe an Anij. Ilo juon wāween eo kwōj ba ke ekkar bwe kwōn bōk jouj jān Anij. Im ba ñan kwe in kakeememej eok, kōjro kar jekkar. Ejjab kar tōllọk ruo. Jelukkuun jab qualify. Eḷaññe ekar wōr juon wūn eṃṃan bwe Anij en itok im lọmọọren kōjro, ejjeḷọk ilo resume ko arro. Ejjeḷọk jerbal eṃṃan, ejjeḷọk detail ilo aolepen resume ko arro reṃṃan bwe Anij en kar itok im bōk ijo jikin ruo ioon debwāāl eo. Ejjeḷọk. Jaar nana, jaar ri-jerọwiwi, jaar kōnono elōñ men ko retto, naan ko ad retto, kōḷmānḷọkjeṇ ko ad remarok. Aolep men ko jekar kōṃṃani produce rekar nana im marok. Ak kaṃṃoolol Anij kōn yokwe in. Yokwe in wōt emaroñ in kweeppānḷọk kōj im kōkōṃanṃanḷọk mour ko ad. Ejjeḷọk emaroñ kōṃṃane. Im ba ñan eok, judge eo, lawyer eo aṃ, reban kōṃṃane ñan kwe. Kwōmaroñ in bōk elōñ kain jerbal in etale eok ilo mour in, elōñ kain therapy ko rej kōṃṃani, im elōñ lawyer ro, elōñ armej ro me rej tijeṇḷọk ilo kōṃṃan jerbal in therapy. Ak im ba ñan eok, ejjeḷọk juon eṃṃanḷọk emaroñ in kōṃṃan ñan kwe jān Anij. Anij wōt emaroñ. Kwōlo etke emaroñ? Āinwōt aō ba, ejjeḷọk ilo kein kōmmejeje ko ad eṇ. Bwe jen kōmmeje Anij im ba, ekkar bwe Anij en kar mej kōn eō bwe kōnke iar juon armej eṃṃan. Iar kōṃṃani jerbal ko reṃṃan. Ekar eṃṃan mour aō jān ke iar ḷotaktok, ejjeḷọk bōd ilo ña. Jeban, ejjeḷọk ad eṇ jilkin ilo men in. Ekkar bwe kōjeañ kar kaiokḷọk mej indeeo. Cause eo an armej ak humanity ekar kauwōtata. Ak kaṃṃoolol Anij kōn agape yokwe eo an Anij. Bwe ekar ukōt cause eo an humanity, im kōṃṃan bwe en bar wōr jepḷaakḷọk ñan Anij. Ekar ejjeḷọk. Ak kōn wōt yokwe in, yokwe in kōjeañ ej kōnono kake rainin, ear kōṃṃan oktak. Ear bōktok oktak ilo bwebwenato in mour an armej. Baibōḷ ej ba enjeḷ raṇ rekar katak im lale ekōjkan an Anij pojak bwe en lọmọọren armej eo eutōlọk. Enjeḷ ro rekar katak kake eḷmān an Anij naaj kar lọmọọren armej eo ejerọwiwi. Rekar pukot im lale, ak ewōr juon Anij ekar kwaḷọk kadkadin yokwe eo an ilo e bwe en itok im kaalikkare ñan kwe im ña. Mej eo an Jisōs ejjab juon men eo ettino iṃaan mejān laḷ in. Aolep rejeḷā kōn mej eo an Jisōs. Aolep eṃōj aer rok ilo radio ko, ilo television ko, ilo televise, kōn ta eo Jisōs ear kōṃṃane enañin 2000 iiō ko remootḷọk. Baibōḷ eo eṃōj an ukok ilo elōñ kain kajin, im bar kajin, im bar kajin, im armej rej wōr aer akeaṃ in riiti Baibōḷ im meḷeḷe kōn jerbal in lọmọọr eo ak iọkwe eo an Anij ñan kōj armej. Ejjeḷọk juon emaroñ in deny e. Ejjeḷọk juon eban kōbōde. Anij ear jilkintok iọkwe. Im iọkwe eo in armej remaroñ in likūt wōt aer kōjatdikdik ioon. Eṃṃan ejjeḷọk. Ejjeḷọk bar juon wāween ak juon formula eo eṃṃanḷọk Anij ej letok ñan kōjro jān agape iọkwe in an. Ña make ijeḷā bwe juon iien, ña ikar bar juon ri-mej, ijeḷā, ijeḷā, elōñ alen ij testimony kake, imaroñ kar commit suicide wōt etto, ikar kajjioñ. Ak iọkwe in ekar, erom juon men eo me ikar kōṃṃan kake juon men ej pād imejālọk ak ilo ṃool. More than that. Juon men eo jemaroñ in eñjake. Juon iọkwe eo jemaroñ in lo bōtōktōk. Juon men eo jemaroñ in experience e jouj eo an Anij ilowaan. Iban kar pād ijin, inaaj kar jako wōt etto. Ak kaṃṃoolol Anij kōn agape. Kaṃṃoolol Anij kōn iọkwe. Kaṃṃoolol Anij kōn Jisōs eo ej demonstration eo an iọkwe in an Anij. Baibōḷ in ej ba, kab ilo eoon kein kōj riiti ej ba, eo ejeḷā Anij, ke Anij ej iọkwe. Anij iọkwe. Amen? Amen. Anij ej iọkwe. Eo ej kaalikkar ta in iọkwe ñan kōj armej. Jej jaje ta in iọkwe. Jet rej ba rejeḷā iọkwe, rainin eṃṃan tōre in mej er ilju, ewōr lọmọọr er. Bwe kōj armej jej jaje. Ak Anij wōt emaroñ kwaḷọk ta in iọkwe ñan kōj. Amen? Im John ej ba, kōjeañ, kōj, ej kōnono ñan eklejia ej ba, kōj eṃōj ad jeḷā, eṃōj ad likūt ad kōjatdikdik ioon iọkwe in, im ekkar bwe jen kaalikkar iọkwe in, im jej aikuj in iọkwe doon kōn iọkwe in. Iọkwe ro jemjein jemjete. Amen? Jab dike er. Bwe ke kwōnaaj dike er, kwōj jañin jeḷā Anij. Amen? Amen. Ñe kwōj ba kwōj iọkwe Anij, kwōj aikuj iọkwe ro jemjetem ilo jerbal an Anij. Iọkwe armej otemjej kōnke eñin kien eo eḷaptata. Anij eṃōj an likūt ke iọkwe eo an ej kien eo ilōñ tata. Joñan iọkwe in ḷap ke, Anij ej consider e āinwōt juon law. Juon kien. Koṃ jeḷā kōn kien. Jabdewōt iien jej kọkkure kien ewōr kaje ñan e. Amen? Ak kwōlo iọkwe an Anij, jekdọọn kwōj kōṃṃan nana ñan e. Ak ear itok kōnke iọkwe. Amen? Aolep jikin ekōjtok ilo mour in rejeḷā bwe jabdewōt ej rupe kien ekkar bwe en mej. Ak kaṃṃoolol Anij, eo ekar bōk penalty eo ñan kōjro. Eo ekar bōk eddo eo ñan kōjro. Eo ekar kōṃṃan iaḷ ñan Anij kōn kōjro. Im ijaje āinwōt aō ba, ñe kwōjeḷā iọkwe in an Anij ke, enaaj kar jidik kar ba, amen, kwō ba, amen. Amen. Enaaj kar jidik kar ba, kabbokbok, bwe eban kar bōjrak aṃ kabbokbok. Bwe kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta eo Anij ekar kōṃṃane ñan eok ilo mour ṇe aṃ. Elōñ rekar jab tōmak ke kwōn kar pād ije. Elōñ rekar pere eok ke enaaj wōr oktak ippaṃ. Elōñ rekar consider eok ke kwōban survive ñan rainin. Ak iọkwe eo an Anij. Amen. Ekar ukōt aolep pere kein an armej kōn kwe. Armej rekar pere eok. Armej rekar kōṃṃan aer conclusion kōn kwe. Ak iọkwe eo an Anij ejjañin bōjrak jān eok. Ejjañin give up jān eok. Eban etal jān eok. Kwōmaroñ kōṃṃan nana ñan e, bar nana ñan e, alen, im bar alen, im bar alen. Ak still, iọkwe in kwōnaaj loe. Aolep kōdọ ko ilo ṃōḷañ ko an mour in rej etal im jako, ak kwōlo iọkwe an Anij ej āinwōt juon kōdọ eo kwōban ubaake. Ej wōtdikdik ioṃ aolep raan. Kwōj ke wonder kwōj mour aolep raan? Kwōj ke wonder etke kwōj uklik kōto in, uklik ukṃaan? Kwañin ke baj ḷōmṇak etke? Kwañin ke baj kajjitōk eok etke? Ak kwañin ej kajjitōk ej ba, etke ña? Wōn ña? Bwe kwōn bar kaitokḷọk aō mour ilo rainin. Kōnke iọkwe in. Ejjeḷọk āinwōt iọkwe in an Anij. Iọkwe an Ryan enaaj etal im fail. Ak iọkwe eo an Anij eban fail. Iọkwe eo an Anij eban fail ijin mour kein ad. Iọkwe in an Anij emaroñ in ḷōñaj kōj, im kotak kōj, im pikūriḷọk bwiknekal ko jān mour ko ad, im kūtimi aolep kinij ko jekar kiniji jān mour ko ad, jenañe jekar dik, aolep problem ko jekar jelṃae. Iọkwe in emaroñ in kaejmour aolep kinij ko ilo mour eo aṃ. Ejjeḷọk āinwōt iọkwe eo an Anij. Ejjeḷọk āinwōt agape iọkwe eo an Anij. Im eḷaññe kwōj bōk jidik iien bwe kwōn ebbeer jān iọkwe in, ij bar kajjitōk bwe kwōn reconsider. Reconsider. Jabdewōt iien kwaar āindein joḷọk aṃ tōmak, reconsider. Bwe kōnke iọkwe in eban etal jān eok. Jekdọọn ewi jeban marok eo kwōnaaj etal im pād ie, eo jeban marok jilkinkin mour eo aṃ, ak still iọkwe in an Anij enaaj pād. Devid ej ba ñe ij wanlaḷḷọk ñan hell, ñan laḷ an ro ri mej, kwe ijo. Ñe ij bōk kine im keilōñ ñan jabōn ko rettoḷọk tata ilo laḷ, Anij, kwe ijo. Ejjeḷọk jikin kwōnaaj ko jān iọkwe an Anij. Jona ekar kajjioñ ko im deny iọkwe an Anij ñan e, pepe an Anij. Ak still Anij ekar follow e. Anij ekar jab ba, kōnke kwō fail ie, ña ij joḷọk eok Jona. Etal im bar kappok aṃ Anij Jona. Jona etal im bar kappok iọkwe, ña iban iọkwe eok. Jab, Anij ekar follow e Jona, Anij ekar ḷoorḷọk Jona ñan iien eo ekar kile ke iọkwe eo an Anij, it's still faithfulness eo an ñan e. Tiljek eo an Anij ñan e, iọkwe eo an ñan e. Im ejjeḷọk etiljekḷọk an iọkwe kōj jān Anij. Partner eo aṃ enaaj etal im likjab jān eok. Jekdọọn ri pālele. Ak elōñ iien partner eo aṃ enaaj likjab jān kwe. Ak kaṃṃoolol Anij bwe iọkwe in an Anij eban likjab. Iọkwe an Anij eweeppān, eṃṃan, im kwaikuj bwe kwōn lōke. Āinwōt aō ba reconsider. Reconsider eok. Aolep iien kwō tōn give up, reconsider. Lale iọkwe eo an Anij ñan eok. Ekōjkan an kar bōktok eok jān ke kwaar ajri. Elōñ ḷañ ko im nañinmej ko kwaar ioon āinwōt juon ajri. Elōñ men ko kwōmaroñ kar jujen ṃae, kwōmaroñ kar jako etto. Ak still iọkwe in ekar dāpij eok. Kwōj pād ijin kōnke iọkwe an Anij ekar dāpij eok. Jekdọọn wōn kwe, ij jab care ta kwōj ba kōn kwe. Ak kwō bar deḷọñ ilo iọkwe in an Anij. Jen kabbokbok e Anij kōn iọkwe in. Iọkwe in an Anij enaaj an kaalikkar. Paul ej kōnono kake ilo Rom 5 jebta kab 8 eoon. Men eo kein kajuon in, Paul ej ba, Anij ej kwaḷọk kadkadin an iọkwe ñan kōj ilo men in ke jaar ri jerọwiwi, Kraist ear mej kōn kōj. Problem eo ad in ke jej ba, jej kōttar ṃae iien, jeṃṃan ad mour bwe jen ukeḷọk. Eṃṃan ad mour bwe jen leḷọk mour kein ad ñan. Ak kallimjek eo ṇe ej ba, Anij ekar kwaḷọk kadkadin an iọkwe ñan kōj ilo men in. Ewi men in? Ke jaar ri jerọwiwi, Kraist ear mej kōn kōj. Iọkwe in ejjab kōttar bwe en eṃṃan mour. Iọkwe in ejjab eo ej kōṃṃan buñtōn ne eo kein karuo. Ilo iọkwe an Anij ke buñtōn ne eo ṃoktata in. Ilo ikkure ko ad ilo piit ko jej kōttar buñtōn eo jān kadiñ eo bwe en letok im aolep rej jino ḷoore. Ekwe āindein iọkwe an Anij. The first beat ej iọkwe eo an Anij ñan kwe. Kōjeañ kabbokbok e Anij. Ke jaar ri jerọwiwi, Kraist ekar mej kōn eō. Ilo men in ej kaalikkar ke ij jab aikuj bwe ña in weeppān im itok iṃaan mejān Anij. Imaroñ itok ilo wāween eo ipād ie kiiō. Bwe ke juon ri-kadek, itok. Iọkwe in emaroñ ukōt. Bwe ke juon ri-ukuk baik im men kaṇ, itok. Iọkwe in emaroñ ukōt eok. Bwe ke juon ri-kōjdat, Itok, iọkwe in emaroñ ukōt eok. Iọkwe in emaroñ kōṃṃane ñan eok. Kōnke ilo eoon in ej ba, Kraist ear mej kōn kōj. Ijaje ewāween aṃ ḷōmṇak kōn naan eo, wōn in kōj? Kōj armej ro renana. Jekar lukkuun renana. Ak mekarta iọkwe in ekar iọkwe. Ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn juon waanjoñak eṃṃan ilo Kalliṃur Ṃokta. Anij ekar jiroñ Moses kōn ro nejin Israel. Ej ba eṃōj aō lo Israel ke ej āinwōt juon armej eo eankeke būruon. Ilo kajin pālle ej ba stiff neck. Eankeke būruon. Eitok armej iiō, karele kōn Anij waan, remootḷọk im bar kabuñ ñan Anij waan. Meñe rekar lo jerbal ko reḷḷap im pein Anij im iọkwe eo an Anij. Ak still rekar lukọrkọreḷọk elōñ anij waan. Elōñ men in bwilōñ rekar loe. Rekar lo pein Anij. Ak būrueer ekar ankeke. Amen. Ewāween ñan kōjeañ rainin? Aet. Kwōj ke lo eok ilo men in? Ij lo ña. Amen. Baibōḷ ej ba, eo ej ba ejjeḷọk jeron ilo e, ej make tok e. Amen. Meñe kōjeañ ri Kristian ak elōñ iien emaroñ jirilọk ad kōnono, emaroñ jirilọk ad ṃōkū. Amen. Still iọkwe in an Anij ej pād. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn iọkwe in an. Wow, iọkwe in ejjeḷọk, āinwōt iọkwe an Anij. Im Paul ej bar kōnono kake ilo 13 jebta in 1 Korint, ej ba naan kein. Iọkwe, tōmak kab kōjatdikdik. Men kein rej pād ak men eo eḷaptata ej iọkwe. Amen. Ejjab kōnono kōn bar jabdewōt iọkwe. Ñe kwōnaaj katak terminology eo an eoon ṇe iọkwe ṇe, iọkwe ṇe ilo eoon ṇe. Kwōnaaj loe ke Anij ej kōnono kōn, eoon in ej kōnono kōn agape iọkwe eo an Anij. Iọkwe eo an Anij ej pād. Ej ba, aolep men renaaj jako, kōnono kōn lo ko, rūkaki, naan in kwaḷọk ko, renaaj etal im jako. Ak iọkwe enaaj pād wōt. Amen. Kwōj ke lo ta meḷeḷe in ej ba, iọkwe an Anij ej pād wōt iien otemjej. Amen. Joñan an kajoor iọkwe in āinwōt aō ba, āinwōt juon kōdọ eo kwōban ubakeḷọk jān ilōñō. Ej utdikdik eok aolep raan. Kōn jouj, kōn mour, kōn kājmour, kōn kōjeraaṃṃan, aolep men kein. Jarom ko an mour in, jourur ko, reban kōjepel kōdọ eo. Ejjeḷọk men ilo mour in enaaj ukōt eok. Juon iien ke rūkaḷoor ro rekar etetal ippān Jisōs ilowaan wa eo, Jisōs ekar kiki. Eoon in ej kalikkar iọkwe an Jisōs ñan er. Raar kiki im rekar jab remeḷọkḷọk ke Jisōs ej Anij. Eo me ekar kōṃanṃan kōto ko im ḷọk ko an mour in. Ak rekar kariji im rekar ba, jenañintok jako, Master. Jenañintok jako, Master. Jisōs ekar jerbal im ekar ba, eo toon aō pād ippemi, edik ami tōmak. Im ke ekar kotak pein, ḷañ ko rekar iiō. Raar pokake. Amen. Amen. Ḷañ ko an mour in rekar pokake iọkwe eo an Anij. Kwōlo aolep circumstance ko kwōj iooni, rej pokake etan. Rej pokake Jisōs, rej pokake iọkwe. Kadkad eo an Anij in, iọkwe eo an Anij in, ekar alikkar ilo Nejin Jisōs. Anij ekar demonstrate iọkwe eo an ilo Jisōs. Eḷaññe kwōj kappok bar juon wāween bwe Anij en demonstrate iọkwe eo an ñan eok, look no further than Jesus. Jisōs ej uwaak eo. Jisōs ej iaḷ eo. Jisōs ej mour eo. Jisōs ej agape love eo an Anij. Amen. Im ilo e, ilo iọkwe in, ewōr ṃool ie. Ewōr ṃool ilo iọkwe eo an Anij. Ebar ejjeḷọk juon jikin kwōnaaj lo ie. Ilo kein karuo, iọkwe eo an Anij eṃwilaḷ. Amen. Kōjeañ kwō leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ikar kajjitōk ippān kar ejera ilo. Eo ḷe ij aikuj kōn tūrọñ ippān tikōn eṃōj aṃ ḷōṃaro. Kōjro ke ej bōk aō baj kein tūrọñ, meeting tūrọñ, eba, lale bar tūrọñ bwe kwōnaaj maroñ. Iọkwe an Anij ejjeḷọk emaroñ tūrọñ. Amen. Joñan eo, joñan aṃ kajjioñ bwe kwōn tūri ak kwōban tōpare. Ewōr juon an ajri ro al eṃṃan ippa, aolep iien ij al kake. Ñan ḷōṃaro nejū. Iọkwe an Jisōs eḷap im kabwilōñlōñ. Eṃwilaḷ iban tūri, edepakpak iban karoore, eutiej iban tōpare. Im eñin iọkwe. Ewōr juon eṃṃaan theologian, etan in, ekar je naan kein reṃṃan ilo juon iaan iien mour ko an, ekar ba naan kein: Iọkwe eo an Anij eḷap an ḷap ke ej ḷapḷọk wōt ej ṇa wāween an ajeededḷọk ñan jabdewōt im ej iọkwe armej ro rejakoḷọk. Im ej ba, ekar kōn wūn eo in an laḷ in kar waḷọk. Kōnke iọkwe an Anij ekar expand. Joñan an expand, eaikuj bwe en kōṃanṃan universe in men otemjej. Eḷaptata armej ro. Kōn wōt wūn in bwe iọkwe in en ajeeded ñan kōj. Ña ij tōmak ippān theologian in ekar kōnono. Moses ekar make roñ naan kein an Anij ñan e. Im eñin naan ko Moses ekar roñ jān Anij ilo Exodus 6, 34 im 5 ñan 3 eoon ej ba: Im Jeova ekar wanlaḷtak ilo kōdọ, im ear jutak ippān ijo, jutak ippān Moses. Im ekar kwaḷọk etan Jeova, im Jeova ekar eḷḷā iṃaan mejān, im ekar kwaḷọk men in, Jeova, Jeova, juon Anij etūriaṃo kake, im ejouj, eruṃwij an illu, im eḷap an tūriaṃo kake, im ṃool. Anij eḷak waḷọk ñan Moses, ekar jab ba, ña Anij eo, ikar kōṃṃan jourur, ikar kōṃṃan deḷ eo, ikar kōṃanṃan men eo. Ak eñin wāween an kar kwaḷọk kadkadin ñan Moses eba, Jeova, Jeova, juon Anij etūriaṃo kake, im ejouj, eruṃwij an illu, im eḷap an tūriaṃo im ṃool. Ewōr ke kain iọkwe rot in? Iọkwe an armej jidik wōt aṃ kallup eok, euwe. Eaiplọk jān aiplọk. Jidik wōt aṃ kōṃṃan bōd, euwe, eaiplọk. Ak Baibōḷ in ej ba, Anij eruṃwij an illu, ak eobrak kōn tūriaṃo. Ilo kajin Iñlij in ikar jepḷaak im riiti naan e, kōjerbal naan e, everlasting love. Iọkwe eo ej pād ñan indeeo. Eñin iọkwe eo kōj kōnono kake. Iọkwe in an Anij ejjab pād ñan kōj, ak ejjab pād ippād ilo jidik wōt iien, ak ej pād ippād iien otemjej. Ekkar ñan jeje kein rekwōjarjar. Amen. Iọkwe eo an Anij in ñan eok. Ñe kwōj kōḷmānḷọkjeṇ bwe iọkwe an Anij edik ñan eok, āinwōt aō ba, iọkwe eo an Anij eṃwilaḷ. Eṃwilaḷ, ejjeḷọk emaroñ in turi. Joñan an kar Moses katak kake im kōḷmānḷọkjeṇ kake, joñan juon iien ekar pojak bwe en ṃan ri Israel ro. Moses ekar etal im kōnono ñan Anij, im jar ñan Anij, im Anij ekar kwaḷọk kadkadin ñan e. Etūriaṃo. Ewōr ke etūriaṃo jān Anij? Jab lōke armej. Jab likūt aṃ kōjatdikdik ioon armej bwe armej rej etal im oktakḷọk. Armej kōn būruon kwōjaje. Baibōḷ ej ba kake ilo 1 Kōnnaan, wōn ejjeḷā būruon armej. Rainin eoktak, ilju ebar oktak. Amen? Ak iọkwe an Anij eban wōr oktak. Ejjeḷọk climate ñan iọkwe eo an Anij. Amen. Amen? Im āliktata, iọkwe in an Anij elukkuun in weeppān. Weeppān otem weeppān. Wāween ñan armej ro itōn im ba, iọkwe an Anij eweeppān. Jab etal jān iọkwe. Pād wōt ilo iọkwe. Ilo Kalliṃur Ekāāl, Gospel eo an John ilo 6 jebta kab 37 eoon, Jisōs ej ba naan in, ro otemjej Jema ear letok ñan eō, renaaj itok ñan ippa, im eo ej itok ñan eō, epen aō Jāmin joḷọk e. Iọkwe an Anij eban joḷọk eok. Ri pālele ro rej etal im kōṃṃan divorce, pepa in divorce. Ikar roñjake juon uncle ekar kwaḷọk ñan eō, ekar ba, ekar testimony kōn e, im jinoin aerro problem. Solution eo ṃoktata ekar itok ñan e eñin, ekar ba, ipojak bwe ña in divorce e baaṃle eo. Im ekar call e juon iaan uncle ro an im ekar ba, ipojak bwe ña in divorce e tōre ippa. Im uncle eo an ekar ba ñan e, ba, jab kijer in kōṃṃan jeḷā. Kwōmaroñ ke letok jidik iien bwe kōmin jar ippa. Im ke rekar jar kake, bar jar kake, bar jar kake, decision eo ekar maroñ ñan e, ekar oktak kōn juon men eo emaroñ lo iọkwe, likio in iọkwe eo an Anij ilo men in. Ilo ejja iien eo wōt me ekar ḷōmṇak in divorce e tōre ippān, e make ekar jino im lo Anij ilo iọkwe in an. Im eḷaññe ṃōk kōj, jej etal im ḷōmṇak in divorce e doon, ak Anij eo joñan an iọkwe eban divorce e. Ña ij tōmak ke juon iaan bōd ko kein eo, men eo Anij enaaj an bukwōkwaiki, ejjeḷọk juon en kōjepel. Anij ejjab baj kwaḷọk bwe kōnke e kadkad eo kadkadin. Ñe eṃōj an iọkwe eok, kwōban divorce e. Eban divorce eok. Partner aṃ emaroñ divorce eok, ak Anij eban divorce eok. Amen. Divorce ej jepel. Im jepel ejjab ankilaan Anij. Amen. Jepel ejjab weeppān ilo iọkwe eo an Anij, ejako ilo formula in iọkwe eo an Anij. Intent eo an iọkwe, im wāween an kar Anij ejaake iọkwe im kōṃanṃane im jekōṇa ḷōmān, ekar ilo men in. Im Anij eban jepel. Anij eban jepel jān eok. Juon iien ekar kakiki Ebream, ñe kwōnaaj katak ilo bok in Genesis im lo Ebream ke ekar kiki, Baibōḷ ej ba Anij ekar lo Ebream. Im ekar likūt ilo kiki, juon kiki eo eḷap, bwe en kōṃṃan an bujen ippān. Im kwōlo wōn eo Anij ekar kōṃṃan an bujen ippān? Ekar jab Ebream. Men eo Ebream ekar wōjake, ekar kiki. Im Anij ekar itok im kōṃṃane juon circle ilo tōre ko etto ke, bujen jemjerā ekar juon men eo elukkuun, juon men eo eutiej, juon men eo eḷap kaurōke. Ñe juon armej ej kōṃṃan violate jemjerā eo aṃ ippān, ewōr aṃ right in etal im ṃane ñan mej. Kōnke eṃōj an violate term in iọkwe eo ami ro ñan doon. Ak kwōlo Anij ekar kakiki Ebream bwe kōnke ekar jeḷā ñe ear kōṃṃane ippān Ebream, Ebream ke ej armej. Im armej ke ej kōṃṃan likjab iien otemjej. Anij ear jab kōṃṃane ippān Ebream. Anij ekar kōṃṃane ippān e make. Kwōjeḷā etke ear bajjek e make? Kōnke Anij eban bōd. Anij ekar jab aikuji Ebream. Bwe kōnke ñe Ebream ear involve, Ebream enaaj kar mej bwe ej kōṃṃan likjab. Ilo iien eo Ebream enaaj kar likjab jān Anij, Anij enaaj kar wanlaḷtak im ṃane ekkar ñan term in jemjerā eo aerro. Ak Anij ekar jab involve e. Anij ekar kōṃṃane ippān make bwe kōnke e Anij eban riab. E Anij eban likjab. Im eñin iọkwe eo an Anij. Anij ekar jab kōṃṃan an term ippaṃ. Ekar kōṃṃane ippān Jisōs. Wōn Jisōs? Nejin Anij. Ilo an Trinity eo, Jisōs ej bar Irooj, Jisōs ej Anij, armej eo kein karuo ilo Anij. Baibōḷ ej kōjerbal naan in Godhead. Im Jisōs ej bar Anij, ej ba eo eṃōj an lo eō, eṃōj an lo Jema. Jema ilo ña, im ña ilo Jema. Men eo ij loe an Jema kōṃṃane, ij kōṃṃane. Im eñin men eo Anij ekar kōṃṃane ioon debwāāl eo, ekar jab involve armej. Ekar kōṃṃan an bujen jemjerā covenant ippān Jisōs ioon debwāāl. Im eñin unin an bujen eo eṃṃan ilo Kalliṃur Ekāāl weeppān, kōnke Einvolve Anij ilowaan. Jisōs ilowaan. Im Jisōs ej itok kōṃṃane jerbal in lọmọọr eo, e wōt ekkar, e wōt emaroñ. Ear erom kanniōk, bōtōktōk in kanniōk, ekar kōṇak nemāmein ri-karijer, im ekar jeḷā eñtaan an armej. Im ekar bōkḷọk ioon debwāāl eo, im dilaik aolepen penalty ko arro ioon debwāāl eo, im ekar ba ilo debwāāl eo, ededeḷọk. It is finished. Ejjab ba to be continued, ak ededeḷọk. Yokwe eo an Anij eweeppān. Ededeḷọk ilo Kraist. Amen. Kwō jab aikuj bwe kwōn kōkṃanṃanḷọk yokwe an Anij ñan eok. Amen. Anij eo ej kōkṃanṃan eok, ejjab kwe. Kwō ban kōkṃanṃan yokwe an Anij ñan eok. Ak ñe an yokwe an Anij kōkṃanṃan eok im kōṃṃan oktak ilo kwe. Kwō kōṇaan ke ilo oktak in, 2 Timote 1 kab 9 ej ba, eo ear lọmọọren kōj im kūr kōj ñan kūr ekwōjarjar. Jab ekkar ñan jerbal ko ad, ak ekkar ñan an pepe im jouj. Eo ear letok ñan kōj ilo Kraist Jisōs, ṃokta jān iien ko ḷọk, ṃokta. Epesōs 1 jebta, 4 ñan 5 im āliktata im ej ba, āinwōt an kar kāālōt kōj ilo e, ṃokta jān jinoin laḷ, bwe jen kwōjarjar im ejjeḷọk ṇotad iṃaan mejān ilo yokwe. Im ear pepe kōn kōj ṃokta ñan kalulujen kōn Kraist ñan e, ekkar ñan ḷōmṇak eṃṃan ilo ankilaan. Wow, Anij ke ḷōmṇak ko an reṃṃan ejjeḷọk āinwōt e. Aolep rej kōṃṃan kweilọk im kōṃṃan pepe, elōñ pepe ejjab eṃṃan. Ak Anij ej kōṃṃan an pepe, aolep pepe ko an reṃṃan otemjeḷ. Eṃṃan bōtata. Im ej ba ikar kāālōt koṃ, im ikar lewōj yokwe eo aō eweeppān, naan ṇe ej ba, jetōb in kalulujen. Naan ṇe kalulujen ñan kōmeḷeḷeiki, elōñ ro rej lijideañ rej kab baj ḷotaktok im jab meḷeḷe kōn terminology kaṇ an Ṃajeḷ ba. Im iar rūtto rein rejeḷā. Ilo kajin pālle ṇe ej kōjerbal term ṇe adoption. Kajiriri. Term an ajri in raan kein. Jej ba jetōb in kajiriri. Bwe ej kajiriri tok kōj ñan family eo an. Kalulujen. Āinwōt ñe jekar erom family, jekar ṃōttan family eo an Anij. Im Anij eo ekar bōktok kōj ñan family in. Im family eo in kwōmaroñ in eñjake yokwe eo an Anij ilowaan. Amen, eklejia eo? Amen. Amen, eklejia eo. Im intent eo an Anij in ilowaan eklejia eo e. Eklejia eo ej kwaḷọk yokwe aolep iien ñan jabdewōt armej. Amen? Aolep iien koba ko an eklejia ej aikuj in juon jikin eo armej rej eñjake im lo yokwe eo an Anij. Ejjab juon jikin aetokwerōk, elōñ al enaaj roñjake. Ekwe jenaaj aetokwerōk, jenaaj arto artak. Ejjeḷọk arto artak ilo family eo an Anij. Anij ejjab kōṇaan bwe en eñin jikin arto artak eo. Kwōlo ilowaan family eo an Anij ej jikin aenōṃṃan. Jikin yokwe. Jikin eñjake jouj an Anij. Armej reban etal im eñjake ilowaan Walmart. Armej reban etal im eñjake ilowaan ṃōn party kaṇ. Reban. Kwōlo iar ej pukot e ilo koba an ro reban. Im eklejia eo etal in bwe jen challenge e kōjeañ kōn yokwe. Eḷaññe jejeḷā yokwe, John ej ba naan kein. Ilo men in, yokwe ej weeppānḷọk ilo ippān. Weeppānḷọk ippān. Bwe jen peran ilo raan in ekajet eo bwe āinwōt e āindein kōj ilo laḷ in. Ejjeḷọk lōḷñọñ ilo yokwe, a yokwe eweeppān ejjeḷọk lōḷñọñ. Bwe ewōr eñtaan ilo lōḷñọñ, im eo ej lōḷñọñ ejāmin weeppān ilo yokwe. Jej yokwe bwe ear yokwe kōj ṃokta. Eḷaññe armej ej ba ña ij yokwe Anij, im ej kōjdat jein im jatin, eriab. Bwe eo ejjab yokwe jein im jatin ear loe, eban yokwe Anij eo ear jab loe. Im kien in ippān jān e, bwe eo ej yokwe Anij, en barāinwōt yokwe jein im jatin. Amen, eklejia eo? Amen, eklejia eo? Koba eo an eklejia eo ej aikuj in juon jikin eo armej rej lo agape yokwe an Anij. Āliktata ij kajjōñḷọk kōn conclusion in aō. Anij ej iọkwe kōj. Im ej kōṇaan bwe jen likūt ad kōjatdikdik ilo iọkwe in an. Kwōlo kwōmaroñ in itok im lōke, ak likūt aṃ lōke ilo iọkwe in an Anij. Ñan eok rainin, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃane kāālōt in rainin, bwe kwōn likūt aolep aṃ eddo ilo iọkwe in. Iọkwe in emaroñ in kotak eok, carry eok weight ṇe. Ewōr ke eddo kwō jab maroñe? Ewōr ke problem kwō jab maroñe? Kwōj kajjioñ in jouj im maroñ ñan eok make? Alen im bar alen, still kwō jab maroñ. Kwō bar juon alen, iọkwe eo in. Ijellọk ṇa ba happy Valentine's Day ñan aolep, eñwe. Happy Agape Day ñan aolep. Kōṃṃan bwe rainin en juon iien raan in ad kaṃṃoolol kōn iọkwe eo an ñan mour kein ad. Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ. Kōmij reiḷọk wōt ñan eok kōn būruon ṃōṇōṇō im kōjatdikdik im lañlōñ bwe kōnke kwō bar share ñan kōm ṃōttan iọkwe eo aṃ kōm ar. Jipañ kōm ilo iien in kōmij aikuj eok. Kōṃṃan bwe kōmin bōk iọkwe in aṃ. Ñan kōm eklejia aṃ, jipañ kōm bwe kōmin weeppānḷọk ilo iọkwe in. Kōṇaan eo aṃ bwe kōmin weeppānḷọk ilo iọkwe eo aṃ. Eḷaññe ewōr juon ijin ejjañin experience e iọkwe eo aṃ, elōñ men ko ioon im ej go through ilo mour in, ejjab maroñ kōn kajoor an make, reveal eok ñan e. Show yourself, Irooj. Kaalikkar ke kwōj iọkwe. Kōṃṃan bwe en eñjake iọkwe eo aṃ. Ilo etan Jisōs. Jen jutak ippān doon. Music wōnṃaanḷọk wōt ilo mejatoto in āliktata. Ilo ad dāpij wōt Jetōb in eṃṃan. Ejjeḷọk ej reto retak. Ejjeḷọk ej ṃakūtkūt. Jouj jen pād wōt ilo ad kabuñ im reiḷọk ñan Anij. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? Ewōr ke juon ekōṇaan itok ñan iọkwe in an Anij? Elōñ alen kwōj kajjioñ im bar kajjioñ. Kwō jañin kajjioñ iọkwe eo an Anij. Ij invite eok ñan ijin. Aelōñ in lañ epeḷḷọk ñan eok. Lọmọọr ej peḷḷọk ñan eok. Jab kōttar. Jab kōjatdikdik eok kōn ilju. Ilju kwōmaroñ in ajeḷọk. Baibōḷ ej ba ilo kiiō iien eṃṃan im rainin ej raan in lọmọọr. Jouj im itok, ij akweḷọk ñan eok. Ij akweḷọk ñan eok ilo iọkwe. Itok ñan Jisōs. Itok. Jen wōnṃaanḷọk wōt. Music wōnṃaanḷọk. Hallelujah, Jisōs. Koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in. Eṃṃakūt kōn kajoor eo aṃ. Itok im bōkḷọk im kōṃṃan. Bōkḷọk aolep kōto ko im aolep ḷañ ko im aolep wāween ko rej jiṃan kōn aṃ. Kōṃṃan bwe en juon iien armej rej ioon eok. En juon iien armej rej itok jeḷā kadkadin. En juon iien kwōj minister. Hallelujah. Iọkwe eo in an, an mour kein am. Kōm naaj bōk e. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn iọkwe in aṃ Anij. Ear iọkwe in. Kōm naaj jabdewōt etto. Kōm naaj jabdewōt etto. Kōm naaj kar men. Kōm naaj kar jorrāān. Ak kaṃṃoolol eok kōn iọkwe in Anij. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Anij kōn iọkwe eo aṃ. Koṃṃool kōn agape love eo aṃ Irooj ñan mour kein am. Koṃṃool kōn lọmọọr iọkwe eo aṃ ñan kōm. Āindein Irooj, āindein. Āindein kōṇaan eo aṃ. Koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ. Koṃṃool Jisōs. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? Wōnṃaantak, jepijak, jab ḷōmṇak kōn ta eo armej ej ḷōmṇak kake. Rainin ej raan in lọmọọr. Day of salvation. Ilo tok. Lọmọọr an Anij ej available. Itok kajjioñ, itok kajjioñ. Epād ijin, epād ijin. Epād ijin, epād ijin. Epād ijin, Anij eo an epād ijin. Ear kwaḷọk eok kōn iọkwe in, ear kwaḷọk eok. Jen tōmak e, jen letok e, jen kabuñ ñan e, jen kaṃṃoolol e. Koṃṃool. kōn Anij. Elōñ an bōlen nañinmej, ak elōñ bōlen eddo kwō jab maroñ in kōṇaan bōktok ñan Anij, ekwe iien eo aṃ in. Jeban eñḷọk jān iien, Jetōb an Anij epād ijin. Jej jab kajjidede, jejeḷā ke epād ijin. Ṃokta juon, lale ṃaar jetḷọk jān Aiseia im rọọl, jab ioon Anij ilo juon in iien eṃṃan. Ṃool an. Ṃokta elōñ, ij tōmak wōt ke jabdewōt eo ekōṇaan ukeḷọk. Elōñ bōlen, elōñ men rej juon eo in kōbbweer eo kwōj itok ñan e. Kaṃṃoolol Anij. Tōmak Irooj Juniper. Jabdewōt ri Kristian ekōṇaan tok jab jipañ rein iṃaan. Rein rūkaki, rein tikōn. Juniper kōj jab. Bar ke elōñ. Jab etal ijin ijin. Jab etal ñan aikuj eo. Ewōr ke nañinmej, ejjeḷọk men eṃ ñan Anij in ad. Anij in ad jej jerbal ñan e ejjab ṃōjṇọ. Epād ijin, ej Jetōb ro rej kabuñ ñan e, rej kabuñ ilo Jetōb ilo ro. Ejjab kōn eñjake. Anij in ad ejjab ṃanit. Ejjab juon ṃanit eo jej itok. Ej Jetōb. Epād ijin. In the name of Jesus. In the name of Jesus. jeḷā ko an, en ilo kapijuknen ko an, jikin jerbal ko an, ilo jeṃḷọk kōmij ilọk ieḷọk, kōṃṃan bwe kake iọkwe eo an en pād wōt ippaṃ bar juon alen. In the name of Jesus, kōmij jar. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah, hallelujah. Anij en kōjeraaṃṃan. Ilo juon alen nōbar kōj itoitak in kōjeraaṃṃan doon, Anij en kōjeraaṃṃan. Jen jutak ippān doon, āliktata jen itoitak in kōjeraaṃṃan doon. Amen. Ke juon iien eṃṃan, juon iien kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan. Juon, juon, juon. Ekwe, eṃṃan, koṃṃool tata. Eṃṃan music ñe Eyes on me. One. Eyes on you. We did that too. Kaṃṃoolol kōj juon iaan eṃṃan. Eṃṃan bar roñjake ilo jota in. Eyes on me. One, two, Eṃṃan bar kōjeraaṃṃan. No, we did that too. No, one, two, three, eyes on me. One, two, three, eyes on me. Wait, you did that like that? Emmanuel ej eṃṃool. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Ekwe. Ḷalem, koṃṃool, ilo etan rūkaki juon jemem jān, kōḷḷāik kab family eo an. Kōpooj tikōn rein kab board eo an eklejia im aolep armej rein. Kōmij lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an. Kaṃṃoolol Anij kōnke kōn yokwe eo an ke emaroñ kobaik kōj ijin. Im emaroñ kaṃṃoolol Anij. Men kein ijin, men jemḷọk, men dikdik. Ak jeḷā ke ejjeḷọk juon men emaroñ wiaik naan eo. Amen. Ejjeḷọk juon men ilo mour in emaroñ kōḷḷāiki im karraiki aorōkin naan eo. Im kōm jeraaṃṃan. Kōm jeraaṃṃan bwe kōm maroñ roñjake yokwe eo an Anij. Ebiep kitbok, ekōkej uwa. Juon iaan meḷeḷe ko raar kōṃṃan. Juon pād eo eban etal jān eok. Enaaj pād ippaṃ. Uttidikdik eok. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Ekwe. Men kein renaaj iwōj ñan eok. Jabdewōt men kwōnaaj aikuji, baaṃle eṇ. Jouj im kōjerbal eok. Im men kein renaaj etal im maat ak kaṃṃoolol Anij. Jar kein aṃ remaroñ bōjrak. Bar juon alen Anij en kōjeraaṃṃan eok, baaṃle in an kab ministry in an. Jān rūkaki Glenn kab board an eklejia in kab kōm otemjej, enaaj ṃōttan oktak ko kein an iiō in. Ilo aolep ṃōjin service, kwōj kwaḷọk. Ekwe, jenaaj kōṃṃane love offering. Āinwōt ñan bar rūkaki in juon. Ekwe, emergency ñan eo ñan eok, elōñ jabdewōt. Im ālikin jenaaj itok ñan ṃanit ko kab imminene ko ad ñan doon ilo eklejia in. Āinwōt birthday kab ilo mejān men ko eḷap wōt. Ālikin ña ij leḷọk ñan ri-Wāsleyan rein. Āinwōt ami wōj lukkuun lo ke lukkuun eṃṃan lo an. Greeting. Ekwe, ij leḷọk ñan eok rūkaki. Ekwe, kōnke ej itok jikin baaṃle in joḷọk bōd bwe ej juon ejimro kōṇaan ānbwinnin ilo tōre in. Ej ad wōtlōtlōt jeid kaṇ im kōtoto. Im eḷap an rōkaḷọk ilo wa eo ejjeḷọk aṃ bwidej. Plan eo ḷe itok ak emaroñ ruo rōkaḷọk wa. Juon ṃōjemān im juon ri-kōṃṃan ṃōk. Iñak ej ri-kōṃṃan ṃōk. Ak ḷeo ej ba ej jipij ilo etaṃro. Etan baaṃle in Bōluwa. Etan kōkōjak etan ḷeo Bōluwa. Ak enaaj ba jidik, okay? Thank you everybody for being here and supporting my family and me. And thank you for everything, for coming here and also supporting us. Jeraaṃṃan aolep. Kaṃṃoolol aolep. Emaroñ ke leḷọk kabbokbok? Ekwe, eṃṃan. Jenaaj kōṃṃane birthday ko ad. Elōñ birthday? Elōñ ke birthday? Taḷan? Ekwe, eṃṃan, jenaaj kōṃṃane ilo mej ko ad, āinwōt ad kar roñjake. Uncle an Liju kab baaṃle an Glenn. Kar roñjake ilo aer kar kajjitōk bwe jen kotak baaṃle kein ilo jar. Im ilo ejjeḷọk kajjitōk in ba, jenaaj kajjitōk ippāer. Liju, Liju. Glenn, jouj im itok. Letok wōṇāān deliver. Ewōr ilju? Ewōr ilju etan kien? Jen kajjitōk ippān music bwe en letok juon al. Jen itok. Ewōr minit 30. Jemaroñ ke jutak ippān doon? juon alen kaṃṃoolol Anij. Ij mej, ij lolo, ij jitdaṃ. Ilo ṃanit in aō kōjeraaṃṃan. Bwe jejjab make iar ruj im pein ippān Anij. Im ilo etan Jemem ruj, eklejia in, ṃokta an eklejia in. Kaṃṃoolol bwe emaroñ kiiō depakḷọk men in ñan nukun kein an. Kar jinoin ijellọkin, jaar immediate family. Mama, baba, nejū, jibū, ak kiiō ej deḷọkḷọk. Kaṃṃoolol Anij kōn ḷōmṇak kein reṃṃan. Ilo ad pād kōn doon im iọkwe doon. Āinwōt jaar roñjake naan eo rainin. Im ilju, āinwōt Deacon Energy, Deacon Jinin. Ilo eklejia eo ṃōttan ilo Denver. Ṃōttan deacon ro an ri-kaki William. Ekwe, ejako edik jān jinen ilju. Kaṃṃoolol Anij kōn deacon eo. Juon wōt im bar etaake ilo mour. Kōmro tok jān juon wōt wāto ilo taka ilo Eboru. Kōmro tok jān juon wōt last name, Luther. Im ilju ke elukkuun bar etaake. Im ri-kaki Glenn, elukkuun depakpak men in bwij kaṇ aṃ, ña imaroñ jab kōmeḷeḷeiki. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kwōmaroñ kwaḷọk ijin bwe kōmwōj en jeḷā. Im jān ke iar roñjake ilo kar kajjitōk in jar ko kōn aenōṃṃan, eḷak kar keememej ke juon iaan raan kein ñe edikḷọk ad utaṃwe, ekwe, eklejia in eban meḷọkḷọk utaṃwe kein ad wōj ñan doon. Im enaaj āindein ñan kōjwōj ilo ad wōnṃaanḷọk wōt ippān doon. Ñe edik jab kijak ej eṃṃan, ekwe, jouj im jiroñtok ro jet bwe ren jiroñtok eok. Ñe ejjab, Facebook ak call eok. Elōñ ṃōtta ilo board in, Angelina, Mary, kab Deacon Reno. Ñe koṃ epaake er, jouj im kōjeḷāik er. Ak ñe koṃ epaake er, ekwe kōjeḷāik er. Im ri-kaki Glenn kab ilju, eklejia in enaaj bar koba waj ippān ro ilo utaṃwe in, ro waj ippān ro.